Maaf, guru-guru kita sudah semayang subuh yang dibaca ratib saman. Baca ratib saman tu dari sudah subuh sampai terbit fajar. Ketika sudah baca ratib saman, ditutup ada beberapa bait. Waj'al lana min kulli dhaiqin faraja wa kulli hammin wa bala'in makhraja waj'al lana min kulli dhaiqin faraja wa kulli hammin wa bala'in makhraja. Apa maknanya itu? Waj'al lana, ya Allah ya Tuhan kami, jadikanlah bagi kami waj'al min kulli dhaiqin faraja, daripada setiap kesusahan itu ada jalan keluarnya ya Allah. Wa kulli hammin wa bala'in makhraja, dan setiap kesedihan, setiap ada bala, ada musibah, makhrajan, ada jalan keluarnya ya Allah. Ya Allah, kami ku ada kesusahan, ada kesempitan, farajan, mudahkan, lapangkan, hilangkan kesempitan itu. Ketika kami ada kesedihan, ada bala ya Allah, makhrajan, jadikanlah jalan keluarnya ya Allah. Wajar dulu kampung kita aman, damai, tentram, tak tik masalah. Aman negeri. Kenapa? Kerana guru-guru kita berzikir, beramal, minta kepada Allah. Mudah-mudahan kita masih sempat bacanya kembali. Amin ya rabbal alamin. Ya Allah, ya Allah, ya Rahmanal Mu'minin, sallallahu Rabbuna ala nuril mubin, Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi أجمعين أجرنا من بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وكافة الأنبياء والمرسلين والصحابة والتابعين وتابع التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم إلى أرواح شيخ عبد القادر الجيلاني وشيخ سمن المدني وشيخ عبد القادر إبراهيم الجنبي وشيخ نور الدين عبد الغني الجنبي وشيخ سراج الدين بن حجي محمد وشيخ وخصوصا إلى مصنف هذا الكتاب الشيخ بشجاع الإسبهاني والشيخ أحمد محمد الغزالي الطوسي والشيخ النووي بن النجاوي وجميع أساتذتنا وأستاذاتنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد. قال النبي صلى الله عليه وسلم من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah Masjid Al-Ihsaniyah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala.
Alhamdulillah pada subuh kali iko kita kembali diberi Allah nikmat, rahmat, kekuatan serta kita semua dapat mengaji kembali. Mudah-mudahan apa yang kita kaji iko bermanfaat bagi kita di dunia dan menjadi amal jariah kita kelak di akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, minggu yang lalu kita sama-sama mengaji tentang pentingnya melaksanakan amalan-amalan sunnah. Bila perlu waktu kita tu dibagi menjadi 4 dalam sehari semalam. Banyak juga amalan-amalan wirid-wirid yang telah kita bacakan. Dan wirid-wirid itu dulu saya pernah nulis satu kitab namanya Majmu'ah Nafi'ah fil A'malil Yaumiyah. Kitab itu saya diamanahkan oleh Guru Sirajuddin, Guru Sirajuddin Haji Muhammad. Waktu itu beliau manggil saya, "Jang sika tu, ngapa tu?" kata saya. "Cuba kau tulis," kata. "Kau buat sekok buku, sekok kitab isiye amaliyah, isiye wirid-wirid zikir tapi dilengkapi dengan dalil," katanya. Sebab banyak orang kini beramal tak pakai dalil. Tahu-tahu beramal itulah dalil entah ke mana. Ya. Ayolah, kata saya. Akhirnya kerana permintaan beliau, saya tulislah. Saya tulis waktu itu hampir 1 tahun lebih, hampir 2 tahun saya nulis buku itu. Nulis sudah sekok wirid amaliyah tu macam mana dibaca dengan beliau. Ayo kurang tambah, kau berlebih agak kurang pas, diganti dan lain-lain, sehingga terkumpullah kitab itu namanya Majmu'ah Nafi'ah fil A'malil Yaumiyah, himpunan-himpunan yang bermanfaat yang bisa diamalkan sehari-hari. Saya tulis ditashih oleh beliau Tuan Guru Kiai Haji Sirajuddin bin Haji Muhammad. Nah, bukunya itu Tahaddus bin Ni'mah sudah dicetak 7 kali. Sudah dicetak 7 kali. Terakhir disika kapan ya? Warna hijau buku itu. Setahun yang lalu. Ada contoh tak ya? Ada yang bawa? Guru ada? Yang isi guru. Maaf guru ni. Iya. Ikut di siko pak. Lah sudah saya tulis di siko galo-galo. Termasuk jadi setiap amaliyah ada dalilnya. Sembahyang 5 waktu bacaannya tu apa dalilnya? Termasuk sudah sembahyang kadang kita ngusap muka. Apa dalil ngusap muka sudah sembahyang tu? Apa bacaannya? Sudah sembahyang kita berwirid. Apa dalilnya? Setiap bacaan masing-masing ada wiridnya. Kalau sembahyang kita kadang ada jahar, ada sir. Apa dalilnya? Sudah itu solat-solat sunnah, apa dalilnya? Ada solat Id, solat awabin, solat isyraq, tasbih, witir, tahiyatul masjid, taubat, ghaib, sembahyang hadiah, istikharah dan lain-lain. Apa dalilnya? Ada sembahyang yang diketik dalil, ngapa dikerjakan? Kemudian puasa-puasa sunnah, apa dalilnya? Ada dalil doa. Ada doa siko ditulis waktu itu berdasarkan anjuran dari Datuk Sirat, Guru Sirat. Ada doa awal tahun, akhir tahun, sesudah azan, iqamah, kunut nazilah, doa tasmiyah, doa akikah. Jadi tasmiyah dan akikah tu beda doanya pak. Kemudian doa ketika mengijab qabul, doa walimatul urush, doa amalan supaya bini nak hamil, doa yang dibaca ketika bayi dalam kandungan, doa saat proses persalinan, doa menyenguk dan doa-doa yang lain. Itu saya dapat dari Tuan Guru Sirajuddin Haji Muhammad. Kemudian doa ketika
melewati tempat yang angker, doa menghadapi pembesar yang zalim, doa untuk menghilangkan semua gangguan dalam tubuh, menghilangkan sihir dan segala macam. Ada amaliyah furu'iyah. Tahlil, ngapo kita ke bertahlil? Apa dalilnya? Banyak orang gini ko dikit-dikit bid'ah, dikit-dikit syirik, dikit-dikit kufur. Ngapa kita batalqin? Apa dalil talqin? Ngapa kita kalau masuk ke kuburan baca doa? Apa kalau kita Jumaat, ngapa azannya 2 kali sedangkan di tempat lain cuma sekali? Ngapa kita pakai Bilal Jumaat? Ngapa ketika khutbah khatib megang tungkat? Ngapa kita bertarhim subuh? Ngapa harus ada Bilal tarawih? Apa sebabnya ada istighfar sebelum subuh? Apa sebab kita baca zikir fida yang kulhu 100.000, la ilaha illallah 70.000? Apa sebab kita ngamalkan malam nisfu Sya'ban? Ngapa kita baca marhaba, termasuk dengan bacaan-bacaan marhabanya dan lain-lain? Saya tulislah di buku ika, namanya Majmu'ah Nafi'ah fil A'malil Yaumiyah. Bukunya dah pula bakat bahasa Arab dah. Buku pakai bahasa Indonesia. Pada awalnya memang bahasa Arab, Pak. Tapi ketika bahasa Arab banyak orang tak tahu macam akhirnya dirubahlah ke dalam bahasa Indonesia. Cuman doa-doanya, wirid-wiridnya tetap pakai bahasa Arab, dilengkapi dengan dalil. Nah, iko harganya 47.000 tak salah. 47.000. Kitab iko penjualannya untuk disedekahkan. Separuh untuk kita cetak ulang, separuh untuk disedekahkan untuk anak yatim, fakir, piatu dan duafa. Jadi kalau ada anak yatim yang tak sekolah, kalau buku itu terjual, kita berikan. Jadi niatnya untuk sedekah, supaya ilmunya tak putus, ilmu guru-guru kita tak putus, dan sanadnya bersambung dengan guru-guru kita sampai ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi yang nak nyari iko di siko galau, Pak. Lah sudah saya tulis di siko. Saya baru ingat waktu itu, nah ya ada saya nulis di buku itu. Termasuk yang apa namanya tu bacaan-bacaan 10 kemarin dengan cara ngamal-ngamalkannya. Iko saya tak bawa bukunya, Pak. Kalau nak nyari, ada namanya dengan Ustaz Safaruddin di Ma'an Ali Darat. Di mana tu? Di Darat, di Ma'an Ali Darat. Ya. Kalau apa, insyaAllah minggu depan saya bawakan. Ya, detik duit dia kelagilah dulu, bawalah dulu. Lagi kalau ada duit silakan bayar. Kalau belum ada, kapan-kapan bayar Asal ada duit baru dibayar. Kalau tak ada Ustaz. Tapi yang jelas penjualan bukunya, buku iko separuh untuk cetak ulang, separuhnya akan kita sedekahkan kepada anak yatim, piatu dan duafa. Tahun kemarin disalurkan, insya-Allah kalau tidak salah berapa tu, hampir 5 jutaan dibagikan kepada anak yatim, piatu dan duafa. Mudah-mudahan yang belinya menjadi amal jariah, tak putus-putus selama buku iko dibaca, selama buku iko dipegang, selama buku iko masih ada yang makai sampai wafat, insya-Allah pahala amal jariahnya tak putus-putus. Amin rabbal alamin. Nah, itu berkaitan dengan kita yang minggu kemarin. Nah, cuman iko kemarin ada dikit rupanya belum terbaca, baru tertengok saya. Kita baca dikit ya. Bismillahirrahmanirrahim. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين ثم قال ولازم هذه الأوراد ولا تتكلم قبل طلوع الفجر. Walazim, dan engkau lazimkan, engkau biasakan, engkau teruskan hadhil awrada, akan ini wirid-wirid. Wala tatakallam qabla tulu'i syamsi, dan janganlah engkau berbicara sebelum terbitnya fajar.
Fafil khabari, dan di dalam hadis ada hadis mengatakan inna dzalika afdalu min i'taqi thamani riqabin min waladi Ismail ala nabiyyina alaihi wa alaihi salatu wassalam. A'ni al-ishtighala bidhikri ila tulu'i syamsi min ghairi an yatakhallalahu kalamun. Inna dzalika, sesungguhnya yang demikian itu apa? Tak bercakap-cakap sebelum terbitnya fajar. Inna dzalika afdalu, ialah lebih utama min i'taqi thamani riqabin, lebih utama dari membebaskan 8 budak, min waladi Ismail, daripada anaknya Nabi Ismail, ala nabiyina, atas penghulu kita, nabi kita, wa alaihi salatu wassalam, dan atasnya nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi kita Ismail alaihi salam. Jadi tak bercakap-cakap sampai terbitnya fajar, itu pahalanya sangat besar, lebih besar daripada membebaskan budak. A'ni, kata Imam Al-Ghazali, a'ni, yang aku maksud adalah al-ishtighala bidzikri ila tulu'i syamsi, ialah berzikir sampai terbitnya matahari, min ghairi an yatakhallalahu kalamun, tanpa ada menyela-nyelai kepada zikir tersebut kalamun, apa perkataan yang lain. Jadi maaf, guru-guru kita sudah semayang subuh yang dibaca ratib saman. Baca ratib saman tu dari sudah subuh sampai terbit fajar, bengen. Ketika sudah baca ratib saman, ditutup ada beberapa bait. Waj'al lana min kulli dhaiqin faraja wa kulli hammin wa bala'in makhraja. Waj'al lana min kulli dhaiqin faraja wa kulli hammin wa bala'in makhraja. Apa maknanya itu? Waj'al lana, ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah bagi kami, waj'al min kulli dhaiqin faraja, daripada setiap kesusahan itu ada jalan keluarnya, ya Allah. Wa kulli hammin wa bala'in makhraja, dan setiap kesedihan, setiap ada bala, ada musibah, makhrajan, ada jalan keluarnya, ya Allah. Ya Allah, kami ku ada kesusahan, ada kesempitan, farajan, mudahkan, lapangkan, hilangkan kesempitan itu. Ketika kami ada kesedihan, ada bala, ya Allah, makhrajan, jadikanlah jalan keluarnya, ya Allah. Wajar dulu kampung kita aman, damai, tentram, tak tik masalah. Bahkan nak nyari makan, ikan tinggal nyau. Saya masih kecil-kecil masih nyicip, Pak. Nyau ikan ketika nak masuk ke dalam teluk, ngambil sekali sauk dapat secebok. Kini alangkah nak susah. Aman negeri. Kenapa? Kerana guru-guru kita berzikir, beramal, minta kepada Allah. Baca ratib saman. Kini ratib saman masihlah dibaca, cuman jarang. Mudah-mudahan kita masih sempat bacanya kembali. Amin ya rabbal alamin. Sampailah terbit fajar. Kenapa? Kerana besarnya fadilah pahala tadi. Nah, setelah itu apa yang kita lakukan? Barulah masuk kepada adabu ma baina tulu'i syamsi ila zawali. Jadi itu baca yang dikit kemarin hampir tertinggal. Nah, jadi ratib saman dibaca lagi kalau sempat. Tak setiap hari, setiap subuh minimal seminggu sekali. Tak telap seminggu sekali, sebulan sekali. Nah, ratib saman itu sebahagian ada tentang ratibul haddad. Kenapa kita baca ratib? Dalilnya ada saya tulis di siko, Pak. Dalilnya ada ditulis di siko.
InsyaAllah minggu depan kalau dah ada halangan, cuba saya bawakan. Bismillahirrahmanirrahim. Adabu ma baina tulu'i syamsi ila zawali. Ay hadha adabu ma baina tulu'i syamsi ila zawali. Bermula iko ialah adab-adab antara terbit matahari sampai zawal. Zawal itu tergelincir matahari. Kalau yang kemarin babnya beda. Kalau kemarin babnya tentang adab masuk ke dalam masjid nak sembahyang. Iko lah sudah masuk, lah sudah berzikir. Nah, apa yang kita lakukan antara terbit matahari sampai zawal tergelincir? فَإِذَا طَلَعَتِ الشَّمْسُ وَارْتَفَعَتْ قَدْرَ رُمْحٍ فَصَلِّ رَكْعَتَيْنِ وَذَلِكَ عِنْدَ زَوَالِ وَقْتِ الْكَرَاهَةِ لِلصَّلَاةِ فَإِنَّهَا مَكْرُوهَةٌ مِنْ بَعْدِ فَرِيضَةِ الصُّبْحِ إِلَى ارْتِفَاعِ الشَّمْسِ. فَإِذَا طَلَعَتِ الشَّمْسُ, maka apabila telah terbit asy-syamsu, apa matahari, wartafa'at, dan terangkat matahari, qadra rumhin, kira-kira setinggi tumbak. Fasalli, maka salatlah engkau rak'ataini, akan salat 2 rakaat. Kapan salat 2 rakaat itu? Wadzalika 'inda zawali waqtil karahati lis-salati. Wadzalika, dan adapun salat itu, 'inda zawali waqtil karahati, ketika tergelincirnya waktu kemakruhan, lis-salati, untuk salat. Fa innaha, karena sesungguhnya salat di waktu makruh itu, di waktu sebelum zawal, makruhatun, ialah hukumnya makruh, min ba'di faridati subhi, daripada setelah sembahyang fardu, ila irtifa'i syamsi, sampai terangkatnya matahari. Ya. Apa solat yang kita kerjakan? Cuba baca di dalamnya, halaman 32. Halaman 32. Fasalli rak'ataini, halaman 31 bawah itu ada fadlun rak'at, dia dalam kurung fa dad lam, itu salah tu. Yang betul adalah fasalli rak'ataini. Di halaman 31 yang di dalamnya itu, fa idza, di bawah sekali, fa idza tala'atis syamsu wartafa'at qadra rumhin, ay qadra nisfihi, kama fil ihya, fasalli rak'ataini. Itu ada titik, itu salah tu harakat itu, hurufnya salah. Yang tepat fasalli rak'ataini, bukan pakai dad. Halaman 31 bawah sekali, nampak nggih? Ketika matahari sudah terangkat setinggi tumbak, apa yang kita kerjakan? Kata Imam Al-Ghazali, salatlah engkau 2 rakaat. Salat 2 rakaat itu imma biniyati salatil isyraqi bina'an 'alal qawli bi annaha ghairu salatid duha, atau biniyatid duha bina'an 'ala annaha hiya. Salatlah engkau 2 rakaat, imma ada kalanya biniyati salatil isyraqi, ada kalanya niat sembahyang isyraq atau syuruk. Isyraq, syuruk sama. Bina'an 'alal qawli, berdasarkan atas pendapat, bi annaha ghairu salatid duha, berdasarkan pendapat bahwasanya ini bukanlah salat duha. Au biniyatid duha, atau melaksanakan salat sunat duha, bina'an 'ala annaha hiya, berdasarkan pendapat sesungguhnya salat ini ialah salat duha. Wa huwa al-mu'tamadu, dan inilah pendapat yang paling sahih. Saya jelaskan mumpung tak lupa. Jadi salat sunat duha
solat sunat syuruk atau isyraq itu waktu mengerjakannya adalah di waktu yang hampir sama. Waktu mengerjakan solat sunat isyraq itu kira-kira 90 menit setelah solat subuh. Kira-kira kita kini subuh jam 4:46. Berarti 90 menitnya berapa? Kini anggap belah misal jam subuh itu jam 5. Misal. Berarti 90 menit dari jam 5 jam setengah 7. Kalau setengah 6 masih subuh. Setengah 7. Itulah waktu syuruk. Kalau subuhnya jam 5 kurang 10, berarti syuruknya jam 6:20. Itulah waktu syuruk atau waktu duha. Ngapa dak pas terbit matahari? Ketika pas terbit matahari itu hukumnya makruh, Pak. Makruh. Dari mulai sudah sembahyang subuh sampai terbit matahari, belum sampai setinggi itu itu solat di waktu itu hukumnya makruh. Jadi supaya menghindari yang makruh, maka kira-kira matahari itu sudah lebih setinggi itu Ketika terbit matahari langsung terbit, itu belum boleh langsung salat. Maka kita lewatkan kira-kira 15 menit. Berarti waktu subuh itu kira-kira 1 jam 15 menit itu waktu subuh. Setelah lewat 1 jam 15 menit, taruhlah jam 5. Jam 5 waktu sembahyang subuh. Berarti jam 5 waktu sembahyang subuh, kalau 75 menitnya berapa tu? Berarti jam 6:15 menit. Di saat itu matahari baru zawal. Baru baru nak tulu'un fajar, baru nak terbit matahari. Berarti di saat itu kita belum sunnah untuk melaksanakan solat. Tapi sunnahnya kapan? Ketika sudah mataharinya terangkat setinggi tumbak, kira-kira nampakkan dikit matahari itu 15 menit. Berarti sekitar jam setengah 7. Kalau dijamkan kira-kira waktu syuruk itu 90 menit. Nah, itu kira-kira. Kalau kini berarti waktu syuruk kira-kira jam 7 kurang jam 6:18 menit. Itulah namanya waktu syuruk. Berarti kalau di solat kita di jam 6 lagi, boleh tak kita sembahyang di jam 6? Belum, itu masih waktu makruh. Jam setengah 7 jam 6:10 belum, itu masih di waktu makruh. Nah, ternyata ada yang berpendapat dua. Cuman antara salat syuruk atau isyraq dengan duha, apa yang membedakan? Yang membedakan dalilnya. Kata Nabi, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man shallal fajra, barang siapa yang sembahyang subuh, fi jama'atin, satu syaratnya, fi jama'atin, jamaah, thumma qa'ada yadhkurullaha ta'ala, kemudian dia duduk berzikir mengingat Allah, hatta tatlu'a syamsu, sampai terbitnya matahari, thumma shalla rak'ataini, kemudian dia salat 2 rakaat, kanat ka'ajrati hajjatin wa umratin, maka pahalanya seperti dia melaksanakan haji dan umrah tammatan, sempurna. Jadi syarat syuruk itu satu, sembahyang subuhnya di masjid berjamaah. Yang kedua, sudah sembahyang tak ada keluar, duduk berzikir. Termasuk kategori zikir itu adalah ngaji.
Berarti kita belajar kau termasuk zikir, kerana tujuannya mengingat Allah. Sudah berzikir sampai nak terbit, sampai terbit fajarnya tak langsung keluar. Tu nak dulu di masjid sembahyang 2 rakaat. Sembahyang 2 rakaat yang dia tak keluar dari masjid, itulah disebut namanya sembahyang isyraq atau syuruk. Nah, ketika dia keluar dari masjid, balik ke rumah, sudah sembahyang subuh, balik ke rumah, nonton TV dulu, ngopi dulu segelas, makan jadah godop 3 ekor. Lah sudah, tengok matahari lah terbit. Nah, nyo sembahyang. Sembahyangnya itu namanya sembahyang duha. Nah, itu perbedaannya. Nah, ada ulama mengatakan ada usah lagi. Kata musannif tadi, bagi yang kata Syekh An-Nawawi, kalau mengatakan pendapat sembahyang syuruk, itulah sembahyang syuruk. Tapi syarat syuruk itu tadi. Lalu macam mana bagi kita yang jauh, yang solat subuhnya di masjid dewek misalnya, ada yang kita sembahyang subuhnya di masjid di Tanjung Pasir misalnya, ada sembahyang subuhnya di Ulu Gedong, sudah sembahyang subuh baru ke masjid. Apakah itu terhitung dapat pahala syuruk? Nah, kalau yang macam itu, kerana sudah beda masjidnya, maka silahkan kerjakan sembahyang duha. Tapi jangan tinggalkan duha. Ya, minimal kata musannif minimal 2 rakaat. Minimal 2 rakaat. Ya. Jadi ada kalanya kita sembahyang itu solat isyraq, ada kalanya kita sembahyang duha. Kalau yang tadi subuh masjid di siko berjamaah sama-sama dan dia belum keluar di siko, kalau cuman kentut tu guru terkentut dikit, dan tu balik ngambil wuduk sembahyang lagi siko, itu masih dapat fadilah syuruk. Tapi kalau balik ke rumah tadi kau banguni bini dulu, sudah tu ngeteh dulu, tu tak dapat lagi syuruk. Cuman bisa dia dapat fadilah duha. Yang ibu-ibu tadi sembahyang di masjid kau dapat fadilah duha, fadilah syuruk. Ada yang mengatakan, guru kami kau nak nian dapat pahala syuruk tu, cuman kami kau sembahyang di rumah, tak ada ke masjid. Macam mana? Bangunkan laki, suruh ke masjid, bang, jangan balik sebelum abang sembahyang syuruk. Kalau balik rumah sebelum syuruk, tak ku buatkan goreng nasi. Suruh macam tu. Ya. Cuman laki kau kadang panjang akal, bu. Nya dah balik ke rumah, nongok di apa ke? Mancing. Nah, sembahyang suruh tadi bang. Sudah, nya sembahyang suruh nyuruh rupa ya. Insya-Allah ada supaya dapat fadilah. Apa pahalanya? Seperti pahala haji dengan umrah. Dapat pahala haji dan umrah. Nah, kita kan masih banyak yang belum haji, masih banyak yang belum umrah. Salah satu amalannya Pak kau sembahyang syuruk. Mudah-mudahan dengan fadilah syuruk betul-betul nyata kita bisa pergi haji dan umrah. Amin ya rabbal alamin. Nah, imma au biniyati duha binaan ala annaha hiya, ya, atau sembahyang sunat duha wa huwal mu'tamad. Inilah pendapat yang paling kuat. Nah, jadi silakan pilih. Kita tadi yang belum sempat sembahyang di sembahyang subuhnya tidak di masjid siko, lagi sembahyang duha dulu 2 rakaat. Yang sudah tadi sembahyang subuh di siko, sembahyang dulu syuruk 2 rakaat. Apa fadilahnya sembahyang duha itu? Apa fadilah sembahyang duha? Fadilah sembahyang duha itu banyak. Man hafadha ala syuf'atid duha ghufirat lahu dhunubuhu wa in kanat mithla zabadil bahri. Barang siapa yang hafadha, menjaga, tak putus dari sembahyang duha, ghufirat lahu dhunubuhu,
maka diampunkan dosa-dosanya. Wa in kanat mithla zabadil bahri, sekalipun dosanya itu sebanyak buih di lautan. Masya Allah, kita galak lupa. Man shalla, dalam hadis yang lain, man shallad duha, barang siapa yang mengerjakan sembahyang duha, rak'ataini, 2 rakaat deh, ya, lam yuktab minal ghafilin, tidak dicatat Allah termasuk orang-orang yang ghafil, tidak tercatat orang-orang yang lalai. Kita kadang nak sembahyang duha, niatnya apa? Biar rezeki lancar. Kita kadang sembahyang duha biar hartanya banyak. Niat kita sembahyang duha kadang supaya kita rezekinya tak putus-putus. Itu sebenarnya niat yang lain, Pak. Karena memang di sembahyang duha itu kan apa doanya? Allahumma inna duha duhauka wal baha bahauka wal jamala jamaluka wal quwwata quwwatuka wal ismata ismatuka. Ada doa itu, Allahumma in kana rizqi fis sama' fa'anzilhu, ya Allah kalau rezekiku di langit, fa'anzilhu, turunkan ya Allah. Wa in kana fil ardi fa'akhrijhu, kalau rezekiku itu ada di bumi, keluarkan ya Allah. Wa in kana ba'idan faqarribhu, kalau rezekiku jauh, dekatkan ya Allah. Wa in kana mu'assaran fayassirhu, kalau rezeki susah, mudahkan ya Allah. Itu memang salah satu doa sembahyang duha. Sehingga orang tertarik nak sembahyang duha, kenapa? Kerana rezeki. Memang itu manusiawi. Tapi sebenarnya sembahyang duha itu apa? Ngapuskan dosa. Sembahyang duha itu ngapuskan dosa. Ya. Ambil yang itu, Pak. Sebanyak apapun dosa kita, sebanyak buih di lautan, insya-Allah Allah hapuskan dosa-dosa kita dengan fadilah sembahyang duha. Jadi sembahyang syuruk ada pahalanya besar, sembahyang duha juga pahalanya besar. Minimal berapa? 2 rakaat. Lanjut, masih di dalam faqad rawa Ali radhiyallahu faqad rawa Ali radhiyallahu anhu annahu sallallahu alaihi wasallam kana yusalli ad-duha 6 raka'atin fi waqtain. Maka sungguh telah meriwayatkan Ali radhiyallahu anhu, sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana yusalli ad-duha 6 raka'atin fi waqtaini. Ada siapa Nabi salat duha 6 rakaat fi waqtaini, dalam 2 waktu. Idza asyraqatis syamsu wartafa'at qama shalla rak'ataini. Apabila matahari telah terbit dan terangkat setinggi tumbak, qama shalla rak'ataini, qama tegak Nabi salat 2 rakaat. Wa idza basatatis syamsu wa kanat fi rub'is sama' min janibi syarqi shalla arba'an. Kalau imbasatat, telah tersebar matahari, maksudnya matahari agak tinggi, wa kanat fi rub'is sama', dan matahari sudah seperempat langit, kira-kira jam berapa tu? Jam 8, jam 9. Ya. Jam 8, jam 9, nak dekat jam 10, jam 8, jam 9. Min janibi syirqi, matahari nak terbit dari arah timur menuju ke barat. Shalla arba'an, maka Nabi nambah solat jadi 4 rakaat. Jadi kalau nak solat Nabi 2 rakaat waktu terbit, 4 rakaat lagi jam 8 atau jam 9 atau jam 10, kira-kira situ. Itu cara sembahyang Nabi. Tapi kalau kita tak sempat mengerjakan 4 kali 6 rakaat, cukup kerjakan 2 rakaat. Okey, lanjut yang di luar. Fa idza adha an-naharu, maka apabila telah duha apa siang, wa madha minhu qaribun min rub'ihi, dan berlalu daripadanya qaribun min rub'ihi, berlalu daripadanya seperempatnya, fasalli salat ad-duha arba'an, maka salatlah engkau salat duha arba'an 4 rakaat, au sittan atau 6 rakaat, au thamaniyan atau
8 rakaat masna masna, dua dua. Boleh dikerojokan 2 rakaat, boleh 4 rakaat, boleh 6 rakaat, boleh 8 rakaat. Berarti kalau 8 rakaat 2 4 salam. Kalau 6 rakaat 2 3 salam. Kalau 4 rakaat 2 salam. Kalau 2 rakaat 1 salam. Kalau serakaat dah ketik. Kalau serakaat tu salat witir. Faqad nuqilat hadhil a'dadu, maka sungguh telah dinukil hadhil a'dadu, apa jumlah bilangan ini, kulluha an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, galo-galonya daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Was-salatu khairun kulluha, maka salat ini khairun kulluha, baik galo-galo. Faman syaa falyastaksir wa man syaa falyastaqlil, barang siapa yang berkehendak falyastaksir, silakan diperbanyak. Wa man syaa falyastaqlil, kalau nak juga falyastaqlil, silakan didikit-dikit. Nak 2 rakaat boleh, 4 rakaat boleh, 6 rakaat boleh, 8 rakaat boleh. Tak jadi masalah. Dua-dua itu apa ayat yang dibaca? Ke-6 dari atas. Baris ke-6 dari atas. Setelah masna-masna. Ada ngeh? Ai sallama min kulli rak'ataini, dua-dua satu salam dari tiap 2 rakaat. Wa huwa afdalu, ini lebih afdal. Wa dzakara as-Suyuti, dan telah menyebutkan Imam as-Suyuti, annal afdala, sesungguhnya adapun yang paling utama, ay yaqra'a, membaca seseorang al-insana fi rak'atil ula minha ba'dal fatihati suratun, hendaknya membaca seseorang ay yaqra' al-insanu, maaf, ay yaqra' al-insanu, hendaknya membaca siapa seseorang fi rak'atil ula, pada rakaat pertama, minha, daripada salat, ba'dal fatihati, setelah membaca Fatihah, surata wasyamsi bitamamiha, membaca surah wasyamsi bitamamiha, sempurna. Wa fi tsaniyati wa fi tsaniyatil fatihati, wa fi tsaniyati al-fatihata wa surata wad-duha. Ya. Wa fi tsaniyati, dan pada rakaat yang kedua membaca akan Fatihah, wa surata wad-duha, dan membaca surah ad-duha. Wa tabi'ahu ala zalika Ibnu Hajarin, dan mengikut kepada pendapat tersebut oleh Imam Ibnu Hajar. Lakin Ar-Ramli, akan tetapi pendapat Imam Ar-Ramli, i'tamada annahu yaqra'u fi rak'atil ula al-kafiruna wa fi tsaniyati al-ikhlasa. Kata Imam Ar-Ramli, i'tamana, berpegang kepada pendapat, annahu, sesungguhnya seseorang, yaqra'u, membaca, fir rak'atil ula, pada rakaat yang pertama, al-kafiruna, baca surah al-kafirun, wa fi tsaniyati al-ikhlasa, dan pada rakaat yang kedua membaca surah al-ikhlas. Wa yaf'alu dzalika fi kulli rak'ataini minha, dan mengerjakan siapa seseorang tersebut akan salat duha tiap-tiap 2 rakaat daripada 2 ayat itu. Kata Imam As-Suyuti, yang paling afdal ayyaqra al-insan, seseorang manusia membaca pada rakaat pertama ba'dal Fatihah surat wasyamsi, baca surah wasyamsi bitamamiha, sempurna. Ya. Wa fi tsaniyati al-Fatihata wa surat wad-duha, dan pada rakaat kedua Al-Fatihah, sudah itu membaca surat ad-duha. Jadi rakaat pertama baca wasyamsi wa duhaha
wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha sampai habis. Ya, ingat terkadang kita baca surah Asy-Syamsi terselip-selip terbaca surah Sabbihisma rabbikal a'la. Sekok tazakka, sekok zakka. Kalau terbaca tazakka ujungnya lari ke Sabbihis tu. Ya. Ada juga ketika sembahyang Jumaat ada imam salah baca. Ya. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha kazzabat thamud bi tagh. Nah, kata saya, apa hal melarat kok? Kenapa? Karena salah. Kenapa? Karena salah dalam pembacaan. Yang kedua, hati-hati kalau baca surah Wattin. Ya, Wattin. Tak selesai-selesai lagi tu. Kenapa? Di situ ada illal ladzina amanu wa 'amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Kalau dibaca ikut galak nyerempet ke mana? Ke al-asr. Illal ladzina amanu wa 'amilus salihati wa tawasau bil haqq. Ngapa? Kerana imamnya menung. Nah, itu hati-hati Pak. Jadi baca Quran biar tak lupa, sering-sering dibaca ketika sembahyang. Jadi wasyamsi wadduhaha. Rakaat keduanya wadduha wal laili idza saja. Kata Imam Ar-Ramli, ya, kata Imam Ar-Ramli boleh membaca Al-Kafirun dengan Al-Ikhlas. Tinggal pilih. Guru, saya dah hafal surah Asy-Syamsi ngapo, terbelit-belit lari ke Sabbihis terus. Sudah baca Al-Kafirun. Duha, wadduha dah hafal guru ngapo, bahasa gonian ngapale. Sudah Al-Ikhlas. Jadi tak ada sulit, dipermudah. Tinggal kita nak beramal apa tidak. Nah, jadi kalau 8 rakaat, iaitu tetap dibaca Kafirun, Ikhlas, Kafirun, Ikhlas. Tapi bagi adik-adik, bagi bapa-bapa, ibu-ibu, kawan-kawan, kanti-kanti yang nak melancarkan bacaan Qurannya, silahkan pada solat-solat sunat iko dibaca ayat-ayat yang kita sedang menghafal. Karena salah satu cara mengulang hafalan adalah ketika di tengah solat. Mudah-mudahan ika jadi manfaat kita gala-gala. Amin ya rabbal alamin. Mungkin ada yang nak ditanyakan, dipersilakan. Ada yang ditanyakan? Deketik. Inilah. Mudah-mudahan kita gala-gala bisa istiqamah ngerjakan sembahyang duha. Kalau kita memang lagi di masjid dan keluarnya ketika Qadrul Ramhin, terbit matahari, mudah-mudahan kita bisa sempat mengerjakan sembahyang syuruk. Sembahyang syuruk kalau memang tak sempat kita kerjakan setiap hari, minimal seminggu sekali. Mudah-mudahan masih bisa kita kerjakan. Tapi kalau duha, kalau dapat kita kerjakan setiap hari, memang fadilahnya bagi orang yang istiqamah sembahyang duha, itu rizkinya tak putus. Salah satu fadilah. Namun hakikatnya kita ngapa sembahyang duha adalah minta kepada Allah supaya Allah ampunkan dosa-dosa kita. Falaysa baina tulu'i syamsi waz-zawali ratibatan minas salati illa hadhihi. Dan tiadalah antara terbit matahari waz-zawali dan tergelincir matahari ratibah, ya, ialah Jago solat Rebu akhir. Kini kita berada di bulan Safar. Bulan Safar. Di dalam kitab Kanzun Najah was Surur dikatakan bahwasanya
di bulan Safar ini adalah ada salah satu hadis mengatakan bahasanya Allah menurunkan banyak bala di akhir bulan Safar. Oleh karena itu bagi kita perbanyaklah ibadah di bulan Safar. Bulan Safar lebih-lebih hari Rabu terakhir di bulan Safar. InsyaAllah minggu depan Rabu terakhir. Ini tanggal 23 Safar. Nah, Rabu itu adalah Rabu terakhir bulan Safar. Apa amalan yang kita kerjakan? Satu, perbanyakkan solat sunnah. Yang kedua, perbanyakkan baca istighfar. Tiga, perbanyak baca salawat. Empat, perbanyak berzikir-zikir yang lain. Nah, ketika hari Rabu ada sebagian orang mengerjakan solat sunnah. Ada yang mengatakan kalau orang kita Jawa mengatakan Rebu wekasan, karena hari Rabu banyak timbul bala. Nah, kalau kita mengerjakan solat sunnah, guru macam mana? Afdal. Tapi niatnya solat sunnah mutlak saja. Ya, sebab ulama masih ikhtilaf. Ada yang mengatakan ada solat khusus di hari Rabu. Ada ulama mengatakan tidak ada solat Rabu wekasan. Nah, untuk menghindari khilafiyah, pada hari Rabu itu kita sama-sama banyak mengerjakan solat sunat. Solat sunatnya mutlak saja. Jadi niatnya usalli sunnatan rak'ataini lillahi ta'ala. Sengaja aku solat sunat 2 rakaat kerana Allah Ta'ala. Yang paling elok kalau mengerjakan solat sunat, kalau nak silakan kerjakan solat sunat tasbih. Berapa rakaat? 4 rakaat. Kalau kita mengerjakannya siang hari, tasbihnya itu 4 rakaat 1 salam. 4 rakaat 1 salam. Apa ayat yang dibaca guru? Bebas. Mau ayat apa baik tak jadi masalah. Tapi kalau nak ngikut tadi, boleh ngikut yang ikut, boleh ngikut ayat yang lain. Nah, kalau tak sempat mengerjakan salat sunat tasbih kerana apa tadi panjang, bisa sampai setengah jam awak nak bergawe, kerjakan salat sunat duha 2 rakaat dengan ayat mana tadi? Pertama baca wasyamsi wadduhaha, yang kedua membaca wadduha. Itu menurut Imam As-Suyuti, diikuti oleh Imam Ibn Hajar. Atau membaca surah Al-Kafirun dengan Al-Ikhlas. Itu kata Imam Ar-Ramli. Nah, kalau sudah memang mengerjakan solat sunat duha, silahkan tambah solat sunat mutlaq untuk menghindari khilafiyah. Sebab ada ulama mengatakan ada solat khusus di hari Rabu, ada yang mengatakan tidak ada, kerana dalil syaraknya tidak ada. Menghindari khilafiyah, kerana memang di akhir bulan Safar banyak terjadi bala dan segala macam. Kita menghindari itu dengan banyak-banyak mengerjakan solat sunnah, baca istighfar, baca salawat. Afdal jangan lupa tinggalkan baca Quran. Istighfarnya boleh yang kita pelajari kemarin, Sayyidul Istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani, sampai habis. Terus sekalian, mudah-mudahan di bulan Safar itu kita dihindari Allah daripada bala, wabak dan segala macam. Amin ya rabbal alamin. Ada doa apa yang bagus dibaca di bulan itu yang kita pelajari kemarin? Di kitab Iko di halaman berapa? Di Siko ada juga. Di Siko ada juga. Di Siko juga ada. Yang nanti dicari bunyi doanya macam Iko. Allahumma inna nas'aluka minal khairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam. Wa na'udzu bika minasy syarri kullihi ajilihi wa ajilihi ma 'alimna minhu wa ma lam
na'lam. Wa nas'alukal jannata wa ma yuqarribu ilaiha min qaulin wa amalin wa niyyatin wa i'tiqadin, sampai habis, sampai ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum. Di halaman 28 ada di situ, Allahumma inni as'aluka minal khairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam a'lam. Di situ 28 sampai bawah ada Allahumma wa ma qadaita min amrin faj'al aqibatahu rasyada. Ditambah doa yang Aisyah, itu Aisyah, kemudian Fatimah, ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram. Halaman 28 nge di samping ni siko ada tu 1 2 3 4 baris dari atas mulai. Kemudian ada yang bulat-bulat lanjut, itu ada ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram la ilaha illa anta bi rahmatika astaghitsu wa min azabika astajiru la takilni ila nafsi wa la ila ahadin min khalqika tarfata ainin wa aslih li sya'ni kullahu bima aslahta bihi as-salihin wa aslih li sya'ni kullahu bima aslahta bihi as-salihin. Ya, sampai situ. Silahkan itu dibaca, dibanyak-banyak dibaca di bulan Safar. Mudah-mudahan yang buruk-buruk dihindarkan oleh Allah, yang baik-baik didatangkan oleh Allah. Itu amalan bulan Safar, akhir bulan Safar. Memang betul dalam salah satu hadis Nabi menyampaikan dalam kitab Khazinatul Asrar itu, Kanzun Najah was Surur, dalam kitab Kanzun Najah was Surur, bahwasanya bulan Safar itu Allah turunkan banyak bala, wabak dan segala macam. Tapi insya-Allah bisa kita hindari dengan banyak mengerjakan solat sunat, banyak-banyak baca istighfar, banyak-banyak berzikir, solawat, afdal baca Al-Quran. Baik Bapak Ibu sekalian, fama fadala anha min awqatika falaka fihi arba'u halatin wallahu a'lamu bis-shawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها الاستقامة تتبعها الكرامة وتحشرنا بعبادك الصالحين بالسعادة والكرامة في الدين والدنيا والآخرة إلى يوم القيامة. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم تقبل يا كريم. Akhirul kalam, mohon maaf atas kekurangan. Terima kasih atas perhatian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.